Имам Ахьмада дуьйцу иза, цуьнан зӀе хоттаелла а ю, и хьадис достояние долуш ду. Ӏаишат яц, цо дийцина ду и. قالت: خرجت مع النبي في بعض أسفاره. Делан дешна ладогӀа, Делан Элчан простой хилар. Ша Делан Элчанца цхьаьна цхьа новкъа йоьдуш яра, шайца цхьаьна нах бара. Ша жима а яра, дилха долуш яцара. ТӀаккха Делан Элчано элира шен накъосташка: «Шу хьалха догӀу дӀагӀо», — аьлла. «Хьо саца», — элира цо шега. И нах хьалха болу дӀабахара, шега элира Делан Элчано: «Соьца цхьаьна хьалха мила волу хьовсуш къовсалой хьан?» — элира. «Соьца цхьаьна къовсалой хьан?» — элира. «Вайшинна хьалха мила волу хьовсуш?» ТӀаккха ша элира: «Давай», — элира. Ойла цуьнан простой хилар. Нах дӀабахийтина, нана хьалха ца лелийна цо, шу хьалха догӀу, хьалха баьлла дӀабахийтина цо. Эцу метте кхаччалц дӀадоду вай шиъ аьлла, дедда и шиъ. Ӏаишата боху ша Делан Элчанна тӀаьхьа витира боху. ХӀунда аьлча ша жима а яра боху, кади а яра, шена тӀехь дилха а дацара, ерстина яцара ша боху маьӀна. ТӀаккха после этого, эр ду-кх вай оьрсийн маттахь, Делан Элчано цхьа хӀума ца элира шега. Шена дицделлачу хенахь, шега элира, юха а цхьа новкъа дӀадоьхуш дара шаьш, шега элира Делан Элчано: «Ӏаишат, нах хьалха дӀа а бахийтина, шеца къовсалой», — элира юха. Ша уже жима ерстина яра. Ша элира къовсало аьлла. Шен моьттура ша хьалхавер ю. Дедара ша шиъ, Делан Элча хьалхавелира, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха шега элира Делан Элчано: «Один, один», — элира. Хьолехь, хьолехь ахьа ша тӀехвасар дуй? ХӀинца ша хьо тӀехваьсса, вай маттахь аьлча, один, один ю хьуна элира.